Ko Te Rāwhitiroa Bosch taku ingoa. Ko te pūrākau taku kai. Ko te ruku ki tua i te mōhiotia, ki tua i te kitea. E hukea ai ko te kura huna. Inā i a koe tētahi kupu ārahi, tētahi whakataukī, whakatauākī hei ārahi i āu mahi i tēnei ao, kōrero mai, he aha tētahi? Ko tētahi kōrero ka pupū ake ko tēnei, Tahuna te ahi parapapa rākau ā Tū, oi he ngākau toa, oi he manawa toa. Ā, ko taua whakatauākī he kōrero nā taku pāpā a Kēreti Rautangata pakeke. Ā, ko tōna tikanga e kōrero ana mō te, mō te mura, ā, mō te pitomata, mō te māramatanga o roto i a tātou katoa. Ā, kei roto i a tātou katoa tētahi mea hei whaka, hei whakaputa, ā, hei whakaputa pitomata, ā, ahakoa te iti o te korakora i roto i a koe, ā, ā tōna wā, mā te mahi, ā, mā te nohopuku, ā, ka taea te whakaputa te māramatanga o roto i a koe, tahuna te ahi, nē, tahuna kia puta. Nō reira, koinā, ā, tētahi kōrero, tētahi whakatauākī, ka kaha whāia e au. I roto i a au, i roto hoki i waku tamariki. Ana, kei te kōrero hoki mō ngā āhuatanga o ērā atu tāngata e tuku hā ana ki te ahi, mēnā ka tukuna te hā ki te ahi ka murara mai. Ko ētahi tangata i tuku i te hā ki a koe, kia murara mai koe i roto i tō ao? Mō tuatahi ake, Ko toku māmā. Tēnā koe māmā. Mei kore ake ko ia, e kore rawa au e tae mai ki konei ki tēnei ao. Ā, i tuku atu taku māmā i au ki te kōhanga reo i ngā tau 80. Ā, ko tētahi kōhanga reo o roto o Waikato, ā, ko tōna ingoa ko Ngā Tamaarangi Kōhanga Reo. Ā, ko taku matua Tāmihana Winitana te kaiako. Ā, ko ia me tōna tuahine, a Whā Hāriata, a Hāriata Paki. Ā, nā rāua ahau i whakatipu. Ā, nā rāua ahau i. I whāngai au ki tō tāua ahurea. Nō reira, nā konā i pupū ake ki te kura wānanga, mai te kura wānanga ko au e tū mai nei. Nō reira, i, i tīmata taku ao Māori i reira. Mm. Pēhea tō ingoa kua tapaina koe ki te ingoa o te pāpā rā, o, o Kereti, pēhea i, i tau mai ai tērā, tērā taonga, tērā ingoa ki a koe? Ā, i te tau 1983, nē. Ā, i taku whānautanga mai, ā, i Te Pūihi taku matua kēreti, ā, koina te, te tungāne o toku māmā. Ā, ko ia me Te Ururoa, ē, rāua tahi, e kohi rākau ana, ā, mō tētahi whare, ā, e kī ana ko Aratiatia Marae, ā, o roto, ā, o, o Waikato, Fairfield, Fairfield College. Ā, i taua wā, i, i, i tuku karere atu tētahi ki a rāua, ā, i, i te haramai au. Nō reira, i, i, i tae mai taku matua, ā, kēkē, ā, a Kēreti, ā, ki te tautoko i taku māmā. Nē. Ā, nā konā, ā, i, i pātai atu taku māmā, ā, Bro, ā, ka pai pea ko tō ingoa hei ingoa mō taku tama? E ko tāna, E kāo, e kāo, kāo, kāre i whakaae, engari, i tapaina ko taku ingoa ko Kereti. Kei a Māmā te mana. Koina te take. Nō reira, ehara i tētahi kōrero hōhonu, engari, e, koina te whakapapa o tēnā ingoa. Ana, kua noho tonu ia hei pou mōu i roto i tō ao, i tō whakatipuranga, nē? Ā, me kī ko ia taku pou wairua, nē. Ā, i roto i taku ao Māori, ā, ko Matua Tāmiana, Chris Winitana, ā, ko ia taku pou noa, and ko Uncle Kēreti, ko ia taku pou wairua. Ā, he āhua ōrite ā rāua ki a rāua, hoi anō, ko tētahi tangata he tino wairua, ko tētahi tangata he tino noa. Mm. Ana, ērā, ērā ao rerekē o tāua te Māori, te, te ao tapu, te ao noa, ngā, ngā mahi o ia ao. I haere ngātahi wērā ao i a koe e tupu ana? Āe, āe. I te mea i tipu ake au i roto i te kōhanga reo o Ngā Tama a Rangi, wā tātou mahi he tino noa. Ka tae atu ki te kōhanga, ka karakia, ka waiata, ka māwehetia ngā pakeke me ngā taina. Ko au tētehi o ngā pakeke, ko Te Ori, Atirau Rure ko au. I māwehetia mātou, ko mātou i haere ki te ako i ngā, wētahi karakia, ngā oriori, ka puta ki waho ki te mahi whare tū taua, i reira i tino ako au ki te mahi i ngā mahi mau rākau. I ngā wīkene ka hoki atu au ki te, ki te kāinga, ka haere au ki te marae, te marae i whakairotia e, e toku pāpā a Kīreti. Ā, he, he kaiwhakairo tērā Māori. Hoi anō, he, he kaimau rākau hoki ia. Engari, ko tana aronga ki te ao whare tūtaua, he, he aronga wairua. He kimi i te tuatoatanga o te toa. Ā, nō reira, koina, ā, nā konā i, i, i haere ngātahi aua ao, ā, i waimaria au, ā, i te mea, i te hīkoi au i ngā ara e rua. Whare Tūtaua, tuatoatanga, Whare Tūtaua, noa. I tae atu koe ki ērā wānanga toa tuahangata a Papa Kereti? Āe, i ngā, i te tīmatatanga, ā, Ko te ingoa o ana wānanga ko Te Whare Tū Taua o Tikitiki-o-te-rangi. I taua wā, i reira a Irirangi Tiakiawa, ko ia te tohunga i whakaako i a ia ki te mau rākau. Nō reira, nōku e tamariki ana i reira ahau. I kite au i ngā mahi i reira au e whai ana. Engari i taua wā, ehara i te mea i te ruku hōhonu mātou ki ngā mahi wairua, nē. Nāwai rā, ka pakeke haere taku matua kēkē, ā, nōna anō tōna ake wānanga i tīmata. Ko tōna ingoa ko He Tuatoatanga. I reira i aro mātou ki te nohopuku, ā, te kimi i a Tū, te kimi a Rongo i roto i a koe. Ā, ehara i te mea ko te, ko te whiu i te rākau te mea nui, engari ko te, ko te hanga i ngā tapa, ngā tapa tahito pēnei i ngā tohu a Tāne, ngā tohu a Tāwhirimātea. I roto i ērā tohu, he momo mauri, he momo hihiri. Koina kē tā mātou i ruku. Nē? Nō reira, ā, i roto i aua wā i pērā, ā, tō mātou, ā, whai atu i ngā mahi, ā, mau rākau, nē? Ehara i te mea ko te mau rākau, ā, ki a mātou nei, ehara ko te mea ko te mau rākau he mea mō te pakanga, mō te whawhai anake. Engari, Kia hoki atu anō au ki tēnā kōrero, tēnā whakatauākī, tahuna te ahi parapapa rākau a Tū, oi he ngākau toa, oi he manawa toa, ā, mehemea ka tuku koe mā te rākau, ā, koe e whakahihiko, ā, tēnā pea he hua ka puta i tū atu i te whawhai. Pēhea tēnei Tēnei whakaaturanga rongonui katoa ki a, ki a mātou o taku reanga, ko Ahorangi Genesis. Ā, kōrero mai mō, mō tērā ao. Ooh, ā. Ā, tau 1993, ā, i whakatūria e, e Matua Tāmihana tētahi kaupapa, ā, ko Ahorangi tōna ingoa. Ā, 63 pea ngā, ngā, ngā tāngata, ngā kaiwhakaari. Ā, ko tō mātou mahi he hāereere haere i te motu o Aotearoa, e, e whakaatu ana i ngā kōrero, ā, mō te ōrokohangatanga o te ao. Ā, te ōrokohanga, te ōrokohanga Māori. Āe. Nē. Āe. Ā, nō reira, i taua wā, kāre anō kia kitea tētahi tūmomo āhuatanga pērā i tērā. Kāre i kōrero ai. Kāre i tino kōrero Māori, o tokoiti noa iho te hunga kōrero Māori i taua wā. Nō reira, he, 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 he momo, he momo i taua wā. Mm. Kia whakaaro ka puta anō mai tētahi momo pērā i ēnei rā? Ko te rerekē, i aua rā,. ko te reo Māori kāre i kōrerotia, nē. Engari ināianei, tōku ao, tō tāua ao, he kōrero Māori wā tātou tamariki. Nō reira, ki te puta haere wētahi ki te whakatū whakaaturanga pērā i tērā, ka pai, engari he kōrero Māori tātou ia rā, ia rā, ia rā ināianei, nō reira, ākene pea kāre he take. Me te mea hoki, arā ngā, ngā hōtaka pouaka whakaata, arā ngā momo whakaari e, e rere nei te reo Māori i tērā wā, korekore nei, nē. Kai tō ringa i ēnei rā, kai tō waea, ā tērā ao. Ehara i te mea me haere, me haere ahau ki tētahi whare noho ai, mātakitaki i tētahi whakaaturanga. Ā, kua, kua riro kē te kapa haka tēnā, tēnā mahi mā tātou. Nā reira, e, e, hei tāku kāre tātou e kite i tētahi kaupapa pērā i tērā. Mm. Ka mutu, ko, ko, ko ngā mahi e kōrero nei koe, kei te, kei te hau mai te ao whakaari, ngā, ngā kōrero, ngā pakiwaitara kei te hau mai ki ō, ō tātou taputapu, ki ō tātou waea ināianei. Ana, kua peke koe ki tērā taha o te, o te taiapa, ko koe tērā e wāwāhi ana, e tohutohu ana. Tēnā, kōrero mai mō ō mahi tohutohu i tērā mea te kapa haka. Ā, Manakura tuatahi tau, oh, he auau, ā, ki, ā, Ngāti Porou, te tai, te Tai Rāwhiti, ā, i, i, i karangahia au kia haere ki te tautoko i tērā kaupapa. A pātai mai rātou, ā, ā, māu pea hei, hei ringatohu i ēnei mahi. And mea atu, yeah, kāre anō au kia noho ki tērā tūru. Engari i, i whai wāhi tonu atu au ki te noho, ki te, ki te āta mahi i ērā mahi. I au e mahi ana i tērā mahi, i reira, i, i rongo au i tētahi āhuatanga hou. I tino kite au i taku, o i tino rongo au i taku ngākau nui ki tō tātou ahurea, ki te kapa haka, ki wō tātou tamariki. Ā, ka tū ā tātou tamariki ki te mahi i te, i te kapa haka, he rerekē tō rātou tū ki tā te tū o te pakeke. Āe. He aha ētahi o ngā rerekētanga i kite nei koe? Ka tū te pakeke ki te kapa haka i runga i te ātamira i ēnei rā, he. Ētahi wā, he mahi nui kia tino pono te ngākau i a mātou e waiata ana i, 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 i wētahi, e whakaputa ana i wētahi kupu, e haka ana i tētahi haka taumaha nei, he aha rānei. O ā tātou tamariki ka puta, ka whakaputa. Ka ruku, ruku ki te wairua, ā, mutu tonu atu. Ruku, e, kei te ruku atu, kei te rongo i te wairua, kei te whakaputa noa iho, kei te tino kite koe. He ātaahua tēnā. He ātaahua tēnā. Tino rongo au i, i te wairua o tō rātou tū. Nō reira, koia te take mōku ake nei, tērā reanga, koina te reanga mōhio ki te haka. Nē, ki au nei, ki au nei. Koia ka kata au, ka tae atu ki Te Matatini, ko rātou e mātaki mai ana i ngā pakeke me te mea atu, oh, kai te pīrangi kia tū pērā au. Engari ko mātou kai te mea atu, kai te pīrangi au kia haka pērā au. Nō reira, he ātaahua, he ātaahua. Kai te mōhio, kai te, kua hono tonu wā tātou tamariki ki te māramatanga, ka pakeke mātou, oh, ka āhua motukina taua here pea. Ka mimiti haere tērā, tērā puna nei. Āe. Ana, he aha tāu, he aha āu mahi hei kapo i tērā wairua, hei, hei whakaatu ki te iwi? Ā, tuatahi ake, ko tāku he whakarongo, he whakarongo ki ngā kupu, ā, he whakarongo ki te rakuraku, koinā tētahi tino, ā, tino tohu. Me whakarongo koe ki te rakuraku, ā, mā konā ka rongo koe i ngā piki me ngā heke, ka tohu mai ki au, ā, kei te haere pēnei, kei te haere pērā. Ā, te nuinga o ngā waiata, ā, tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, tahi, rua, nō reira, kei te, kei te takahi hoki au i taku waewae i a rātou e waiata ana, e haka ana. Mā konā, ā, e mōhio ai au, ā, ka neke rātou ā konei. Ā, he whakawhiti ai ki tērā kāmera, ki tērā kāmera. He whakawhiti e haere mai ana, ā, rānei ko ngā kupu e whakaputa ana e rātou, e tohu ana, ā, kei te haere pēnei rātou, kei te haere pērā rātou. Nō reira, koina te, ā, tētahi mea. I tua atu i tēnā ko te wairua o te waiata, o te haka rānei, ka kōrero mai ki au, ka, ka tohu mai, ā, me haere pēnei mātou. Āe. Ā, engari ehara ko au anake, ko ngā kaikāmera. Āe. Ko rātou hoki kei te whakarongo, ā, ki te rakuraku, ko rātou hoki kei te whakarongo ki te, ā, ki ngā kupu, ā, ko rātou kē ngā, ngā mea e, e, e whakaatu ana, ā, anei, kei te pēnei rātou, ko tāku noa iho, he kapo ake, ā, me haere pēnei, me haere pērā. Wētahi wā ka tohu au, ā, e hoa, Neke ki te taha katau. O nehe, o whakatata atu ki tērā tamaiti. Whakatata atu ki a Te Rāwhitiroa, he pūkana kei te haere. Engari i te nuinga o te wā, kua ruku katoa te tīma, ngā kaikāmera, ahau hoki, kua ruku katoa mātou ki te wairua o ngā mahi. Hei reira, ka oti i a, i a mātou katoa o tēnei taha te whakatutuki i te kaupapa. Āe, te tō Ehara ko te tangata kotahi. Āe, āe. Ana, wera momo mahi a Kāhui, he mea i āta whakangungua koe ki aua mahi, he mea i ruku noa ko Māui Tinihanga e ako ana i ngā mahi a koe e mahi ana? I te tau 2004 i whai wāhi atu au ki Sky TV. Ā, ko taku kaihautū i taua wā ko Robbie Neha. Ā, i te hanga mātou i tētahi hōtaka e kī ana ko Ngā Hau Tipua. Nē, ā, te hōtaka hākinakina tuatahi o Whakaata Māori, ā, ko Julian rāua ko Te Whitu McCorkindale, ko rāua ngā, ngā kaihautū. Ā, nō reira, taku wā i reira, ā, i tino ako au, i whai wāhi atu au te noho taha i ngā, ngā tangata matatau i ki te, ā, mahi ērā mahi. Ā, i te mea, ā, i taua wā, ko rātou, te taumata. Ngā kaimahi o Sky TV, ko rātou te taumata. Mm. Ā, ko rātou kua roa e mahi ana i ēnei mahi. Ia rā, ia rā whakatā, mm. kei te mahi whutupōro, kei te mahi netipōro, mm. ngā, ngā, ngā hākinakina katoa. I whai wāhi atu au ki te uru atu ki ngā taraka, ia, ia rā horo, ia rā tapu. Mm. I reira, i ako ki te mahi i ngā mahi e kī ana ko te EVS. Ne? Nā. Ā, Nā konei i ako ai au ki te mahi ngā mahi EVS, nō reira, ā, ew, 16 tau au e mahi ana i ērā mahi. Mm. Nō reira, mehemea ka whai wāhi atu tētahi ki te noho ki roto i te taraka, ā, pāpāho i ērā mahi, ka waea koe ki tēnā ao, ka waea koe ki ngā momo kupu, ki te reo o taua mahi, ā, ki ngā tukanga o te taraka, ngā mahi o roto i te taraka, ā, koia pea i, i māmā taku whakawhiti mai, mai tētahi wāhanga, ā, ki, ki te tūru ringatohu, i te mea tino mōhio, tino waea au, ā, ki tērā ao, ā, me te reo ka kōrerohia i roto i te taraka, ngā momo tohutohu, ā, ka ākina i te kaupapa. Mm. Kia, kia āta mōhio ō kaikāmera, ana, e whai ana i tēnei, e whai ana i tērā. Mm. He tino rerekē te whai i te, te kapa haka, tēnā te whai i te hākinakina, te whutupaoro, i te aha raini? Uh, kāo, kāo, engari, uh, mehemea he rereketanga, ko te wairua. Ko tō honotanga ki taua kaupapa, mehemea ko te whutupōro, ko te poitūkohu rānei, ko te kapa haka, koinā te rereketanga, ko te hononga o te ringatohu ki te kaupapa. Nā, kua tū koe i runga i te, i te atamira o Te Matatini, ana, pēhea, pēhea ki a koe te tū i, i tēnei taha e mātaki ana i, i a rātou e mahi ana i ngā mahi? Ā, he, He rawe ki au ngā mahi e rua. Ā, mehemea ko taku rōpū e tū ana i runga i te ātamira, well, e, ko, ko tāku e hihina kia, kia, kia tū tahi. Ā, i te mea ka whai wāhi atu koe ki tētahi rōpū, ka eke koe ki runga i te, te, te ātamira, ā, kai te, he momo mauri, he hononga, ā, tāu, ā, me tō tira. Ā, tērā, tērā. Mātou e mahi ana i roto i ngā taraka, e pāpāho ana i ngā mahi kapa haka, he pērā hoki, he momo wairua, he hononga tā mātou, ā, tērā, tērā. Nō reira, engari mehemea ki te, mehemea me, me tīpako au i tētahi, ā, ko ngā mahi ringatohu. Ana, ko tāu hei he whakatairanga i ngā mahi a ērā kapa ki te ao, ki tō tātou ao Māori, otirā ki te ao whānui, nē. Ana, kua pērā hoki koe mō ngā kaupapa waka ama anō hoki, nē? Ā, ki te taha o te waka ama, ā, ehara i te mea ko au te ringatohu, engari ko au, ā, i tēnei tau ko au te kaihautū, i riro, i riro i au, ā, tēnā kaupapa e waha, ā, engari anō, ā, ko tō mātou whānau, te, te, te kāhui mahi, ā, koina te tino, ā, He, mei kore ake ko rātou e kore e rewa te kaupapa. Āe. Ana, he rerekētanga anō tērā, tērā mahi ki te waka ama, tēnā ki te, te mahi kapa haka? Ā. O he rite anō, ko, ko tērā wairua mahi tahi. Ko te wairua, ko te wairua. He rite ngā mahi, engari, ā-hangarau nei, engari, ko te hononga o te tangata ki te kaupapa, koina te rereketanga. He aha ngā rerekētanga o te wāwāhi i ngā kaupapa Māori e wairua Māori ai te, te hōtaka? Mō mōku ake nei, ā, ki te tau mai tētahi kaupapa ki mua i a au, ā, te nuinga o te wā Kai te whakarongo, kai te mātaki au i ngā mea katoa. Ā, nā konā, ā, ka kite au, ka rongo au i te pūtake o ngā kōrero, i ngā hiahia o ngā ringatohu, o ngā kaihautū. Ā, hōtaka Pākehā? Ā, te nuinga o te wā, ā, ehara i te kaupapa hohonu ki au nei. I te mea nō te ao, he ahurea, nō te ahurea Māori ahau, nō reira, he rerekē ngā ao. Ētahi wā, ea, kāre he, ki au nei, kāre he take o ētahi kaupapa, kaupapa ao Pākehā nei, whakaaro Pākehā nei. Engari, tō tātou ao Māori, kua kite au i wētahi kaiwawāhi kore kōrero Māori, Ka wāwāhi tētahi kaupapa Māori, ka mātaki au, ea, kua, kua, kāre i mau i a rātou te pūtake o ngā kōrero. Kai te kite koe he wairua Pākehā. Tae noa atu ki ngā oro, he waiata, kāre mātou te Māori e paku aro atu ki wēnā, ki wērā waiata. Engari, nā, ki te tau mai wētahi kaupapa Māori, ā, kei reira tētahi hononga, kei te, kei te, kei te tino rongo au. Ā, ka mutu, wētahi wā, ia, kāre kau he utu i roto i ngā mahi, i, i, i roto i ētahi mahi, engari kai te pai tērā. Ko te mea nui ki au, kia rewa ai te kaupapa. Kia kōrerohia ngā kōrero o tēnā, o tēnā iwi, o tēnā iwi, o tēnā kaupapa. Man, i ēnei rā, kua huri te ao. I tēnei tau tonu, kua huri te ao. He māmā te toro atu ki ngā hangarau, ki te hopu i ngā kōrero, ko ngā kōrero ka tau ki runga i ērā pae, e, wētahi he tūturu, wētahi kāre he take. Ā, nā konā, Ka kīia he kaikiri tēnei tangata, he kaikiri tērā tangata, kāre ōna mana, kāre ōna take, engari i te mutunga iho, he tangata katoa tātou. Āe. He tangata katoa tātou. Nō reira, ā, i roto i aku mahi, aku mahi katoa, ā, mehemea he mahi, ā, āhua takahi te mana o tētahi, Pākehā mai, Māori mai, kāre au e mahi. Kāre e take. Kāre e take. I roto i tēnei ao, ā, he tino kōrero tēnei engari ko tūturu te whakaaro Pākehā ki roto i a, ki roto i wētahi o tātou. Ko wētahi kai te, kai te, kai te kakari atu kia kaua e, e, e pērā ai mātou. He uaua i te mea koinei te ao e noho, e noho nei tātou. He uaua mō tātou katoa. Kāre au te kī he pērā au. O ētahi wā, oh, he whakaaro Pākehā au. Āe. Toi matarau. Toi matarau. Ngātahi ka whānau mai a Toi matarau tuarua, ā. Āe, āe. E koe, koe. Engari, e, he, he, he uaua i ēnei rā. Mm. Engari me, ki te, ki te toro atu tātou ki ērā mātāpono, ā, kua, kua tukuna mai ki a tātou, ā, koirā pea he, he pou ārahi i a tātou i roto i ēnei tū mahi, kia wairua Māori ai, ā, ngā mahi, nē? Mm. Mm. E, ka hoki atu au ki tētahi, ā, pātai. Pātai au ki tētahi o aku matua kēkē, a, a, a Peho Tamiana, nō Ruātoki tēnei pāpā. Pātai au, he aha te tikanga ki ō whakaaro? He aha te, te tikanga o, o tēnei mea te tikanga? He aha te tikanga? Mm. Ko tana whakautu, ā, Toi, he kaupare atu i te kino, he karanga atu ki te pai. He whakatata atu ki te wāhi ngaro. Ki te aro koe ki ērā mea, ka pai koe. Waiho ki reira. Nō reira, he ahu, āhua pērā au i ēnei rā. Mm, ki aku mahi, ki aku mea katoa. Karanga atu ki te pai, kaupare atu i te kino, whakatata atu ki te wāhi ngaro. Ātaahua tērā whakaaro. Mihi ana ki a koe e taku tuakana, ā, mōu i whai wāhi mai ki te kaupapa nei. Ā, whāia tērā, tērā hei, hei pouarahi i a koe, i a tātou i tēnei, tēnei ao. Tēnei te mihi. Kia ora. Tēnā koe, Brad.